For those of una wey no know this idiot, you are a single mother of two father. One for the one wey dey Nuremberg, one for Jerry. Hey, Jerry, you no dey shame? When you dey talk, you be like Odayo. See your video. You no be your video. Wetin take fall for your mouth? The thing wey dey your mouth, you say if you see me, na me wey never talk to you. Say if you see me, you beat me. With this your teeth. Eh? Ah, Jerry, my ni yet where? With this your teeth, Ogun Agbo Egbo, single mother, two papa, two children. Esther, you no even witness better marriage. Okay? Adam, yo. Transgender. Woman, when you come and say na my wife. Oboki men no God. Na re Jerry nu gbe o. Jerry, ni ba bo la ju egbe wa gbon nu sun wu. O wa gbo we kin. If you see me, talk to me or match me or do me anything. If German no carry us down, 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 ni ba bo la egbe, no be joke. Or that way, you dey craze. Wow, wa gbon. You wey go dey party, you go dey wear white, dey hide for back. You wey dey hide for back of party. You fear to let you dey come front of party. Ah, Esther, Esther, Ogbori Agbiwe. Where the first pikin wey you born for Sato, for Nuremberg? Esther, you dey talk to my wife. My wife, wey born for one man. You dey talk to my wife, jealousy gbe wa gbon. You say I dey give to opponent. How many times me and person don dey play game? Make you go give my opponent. Why me go? Na this one dem say dem get document, dem say talk to me. Me wey no get document no better pass na wey get document. Why me level? Wa tell wa te God shall prove himself. Ogun Ogbiwe. If we are soon, we just now go look for that video wey you take bite your children. Oh, we no come here, no come here. Me place wo wa. Bring your children out. The way we take dey bring my children, bring your children come outside now. God shall prove himself. God don't know where you are. You wey dem never, I never even beat you, your teeth don dey fall for mouth. If you see me for any party, we dey jam now, Jerry. Jerry, we dey jam. The way picture where you want, make your mouth for dey. Make you know say I no dey fear you. If man wan still beat me, no be you. Ah, e get some kind people wey go say if I catch Enogie, I'll beat Enogie. No be you na. If you beat me, I no do live video again. With that your drunkardness, wey be say Esther go dey live now, you all go dey come outside. Bring your picture come. Wait, when I come dey unwe, go gu me go anu so unu gu gbiju e. When oya move yaro ayo wa. You wey go marry Esther, Esther Kmomo, fat idiot, fat fool. God shall prove himself. Woman that cannot express herself in public. A God shall prove himself in Uyamu Yowa. Ni ba bola we gbo wa gbo no gu gbeli we. Which one be we? One pikin. Because Esther bring another one from Nuremberg. Esther, you no dey shame. If you no dey shame, I no dey talk to the single mother, man, no vessel. Una wey born for two papa, two children. No be na dey talk to. Now this one, the friend wey be say, una marriage lad. Esther, I want marriage order for where? Go bring you and this your wetin dey fall for a mouth marriage. Where have you? Esther wed Akonode, abi Akonowia. Jerry, you wey your teeth dey smell, wey be say me, where me stand for this life, no fit stand for there. You are a sticky bugu. Wa agbe, wa agbe, wa bo fie kun lelu e. Akonwe no ya one of o. Ozuo, rubber teeth. Rubber teeth, talk to me. Now, I know where. No be this side and this side be. Now for four, I'll break four. Now two fight, we dey go court. You dey craze. Esther, you know say you don first donation me before. Police never send me letter once. Nusu wagmo. Na bola wegbe. Ejere ogun ogbo. Me ko we no dayo yawo saga. You wey dey do saga ate. Wa, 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 wa. Imo, imo. Wa sun ogun ogbo egbe star. We make e we na ya mo single mother no ka bi okpa ne Munich. Ah, Esther, Esther, Esther Kpomo show. Esther Kpomo show. Ni ba bola da for we na gbe. That's why I post your picture now. If you see me, me fight me. Yeah, I go for there. Iwe ni amu ya record. If I don beat you finish, Jerry, iwe ni amu ma ya record. I swear to God, I wan go court with you. Ogogoro couple. Couple wey go dey tell na gba, no go gbeli we, no go gbe Jesse you out. Jesse no we na ni epilepsy. Me no me epilepsy. Oh, we ya work ya get ordained. If you say na lie, bring the pikin come out for 10 minutes for that video. The first one, oh, not be the second one. The second one, premature wey ya bio. The second one, you use premature take born am. You dey talk to my swagalicious Nora. Eh? No, you see say Nora na fine girl. Make you bring your children come outside, snap them, make we see. Emo, emo. Two children, two father. Who fat like that no fit born five pikin? Wayagbe o. Two children, two father. Who fat like that? The way wayagba, you no fit. I know say you no fit born. Nothing good can ever come out. You know say you don do IVF reach three times. IVF. Wetin make Sato leave you? No be say go cheat on Sato. Your first baby papa. I lose twins. Na social media president of Muya there. Evan Uyena. Na twins. I lose twins. You wanna go bring the way you take all the saga social media president wife. After they don help you finish, you soon. If I born now, we go. Oh, wow, jealousy. I never see where woman for the jealous man for this life. Chance that my chance I no let you wear. You no be my wife. I can never get married to Ofugede like you. Maybe want me give am belle. God forbid. Woman ti be bamo. You don go Nigeria reach many times, go do IVF. IVF ya karagberu, dey quite down. Are we equally twins? No, yeah, give her. You don do twins. You don do IVF. You don do IVF. I no wan dey stay. IVF no. Yeah, karagberu. Ejari ni we bi ala na le pari le. IVF ye. Wọ́n lè gbé wọ́n wéyé. No go come we go hate. I hate you. I hate you. Where go? I hate you. I'll go bring video, eh? Eh, puff, puff. Where you take dey bite your children. Puff, puff. Your mama picture I post am, I mean, puff, puff. I hate you. Ijue, I hate you. Oh, yeah, now, are you an animal? Yes. Are you an animal? Yeah, I want the video. You bite everybody. Are you an animal? Yeah. Gerena, condemn you. Wow. You wey your husband. Two children, two father. Two father. Umeti biene Sato. Oh. E Sato, igene, oge, umeti biene, tit for la party, oge, igene ya we kian. Uke je Nigeria wa gbo, ya wo wa. No, man. Ya gba lo mo. Esther Wasowa, dey my picture yo. Wa ya we Nigeria, ya gba lo mo. E go shapu vi chef. Wa ye, at your age, you are working. Every day. Wa down the Morning to tea. Wa down the Till evening, wa gba le rose. Wa down the Morning till evening. Rose. A rose. Wa woman gba oge. You know what gift me? Woman gba oge. My people, shebi I dey gift. I see the gift. I'm gonna ask. A gift I'm making. Mona help me ask this idiot. All the rose wey dem don give am. Mona help me ask how many people he don gift. Oko kiko no ya IVF. Oh, na only one video le, Jando wey go go Nigeria. You go dey shop oil rice. Oko kiko no ya. He go only the other day for back of TV Road. For near Iya Abiyeta, near Iya Abiyeta Yeshe. Oko kiko no ya IVF. Ọdún ayé ló gbogbo dé tọ́ mi pọ̀ mọ́ yes to you. Wẹ́lẹ́ wò wá olè wẹ́ bo. Gwa mi egi no le, arubara ya, Your husband say, make dem change the pomo. Why dem no change pomo? Overcome. Arubara ya no, you are reki. Yeah, na do hear, yeah, na do hear me, Esther ya fry egg. All the onions wey dey for market, use am fry egg. You see. Mẹ́lá wà mí bẹ̀rẹ̀. Wà gbẹ́ o. I hate you with passion. Ogun ọgbẹgbẹ Jerry. Wà wẹ́ Jerry asun wu. Jerry, ọmọ gbọ̀ wẹ̀. If you see me, talk to me or match me. Or you tell me say, no be me dey talk to for media. No, I, if you no fit fight, make police come, no leave you. Asun wu. Baba Ola, Baba Ola wegbe to Z. See you. How old are you? You never even reach 40 years. My TV be about more. Okay, Pama Dewe. Social media president wife not senior you. Where they put social media president wife, they'll put you for there. Wow, may I block this fire? Wow, we ya. Huh? On me 37 years. Oh, yeah, na go make 50 years. Uwe bobobo. Uwe too mature. The maturity no him. But no we bobobo. Esther Iwakwe wo wear the next year TikTok live video, you know. When I call it, when I call that for there, you know. Jerry, come on live video, come dey talk. Dogua as a man. Go shapu the chef. Wa sun wu. Esther, when no bet you we, I go look for that video. You get what I call. I hate you. Yati Vera Benjamin Ban. I hate you. Not your video ni re. I hate. And then when mommy love you that going on, I be you to say internet dey forget. You say Jerry get small prick. My wife never tell me say I get small prick before. I'll post am for TikTok. Hey, man, agba we who down. Oh, we kia. We, no, we. When I we kia, I talk and say, you no get Jerry wanted to knock you. E not possible. Ekia say who be, ekia so we. With that kind, with that, Jerry na hina. Bola no dey reach you. Yeah, we Jerry no go agbe wa gbon. Wa sun wo. Jerry, Oviekia. Jerry, abeg my fans, abeg, una wey get my number, una send me that video. Wey take Betty pikin, wey take call this useless boy, this stinking mugu. When ora talk boy, bagbon, when ora see we kpokpo. Wa, we are biomo, you know you will forever be happy. You will forever be happy in the rest of your life. Nora is the best child ever. In my mommy, I get five children. I get one for Africa. Nora na my first child for Europe, but not be my first pikin because Imopa wa. But na she be my first for Europe. Owo me I can bear me. Now the four children wey God go bless, wey Mama Nora give me, na yesterday. Ma, no one wey dey answer another person papa name. No be saga o, say the man go just come and wear, you know, that mere, get away DNA. Two children, two father. At your age. Gbogbo Jesse you are o. Baba online we gbe. Ewe nu yeri we yi. Ewe nu yeri we yi. Wa sun wu. U ma gi drive. U me driving license u ya. Imoto ya mi ewe. Ya mi ewe driving license. Drive. Make we see now. Because you don drink, only vino. How two couple go dey drink? Dey control now. They think you no need license, you no need mind. Work, we argue you, you no reach to work, you no get baby. You no get baby. Diamond, thank you so much. You no get baby wey dey take care of. Kesi no, yes, Kesi. No go gbe Kesi you are o. No soon wu. Igele etu we order from we. I hate una too with passion. I swear to God who made me. I hate one, but the hatred I have for you people is too much. If you shall me boss mu da we. If you shall me be oh sunu da ne ne jeri no no wa na. Eyo na mo na de that me put. Eme to Esther o, to ya. Wa gbe me yo me fast me no ge. Eh? Like say una be God, una go dey wish another person, but like say wahala gbon thing, like say na una dey take care of una self, like say na una dey control una self. Like say na una get the life una take dey breathe. Wa sun wu. The breathe una dey breathe, na una get am. Oga sunu da we. Tama wene. E no sunu da Sharon. Oga sunu da we ba sun. Oga sunu da we ba va. Wa ri bi odora. Wa ri yo bo bu na mo we ji. E do ya je nu e. Esther Pomo talk show. A video wey ya no mu ye YouTube. My sweat will forever hurt you. Because you have posted my videos on your YouTube. Did you call me? Did you give me a dime? That we carry money. You don't even feed them o. Did you? Yes, with my videos. When I read Bebore, if I never feed you with my videos, no gba wa gbon ma bola wa gbe jolo sok na gbuju e wa mi o ya ru o. La o. Morning till night, you go, if another person dey do this kind thing, morning till night. Oh, TikTok, morning till night, TikTok. When do I in a rose Morning till night, you dey beg for rose, you no dey give. Early in the morning, I go dey dredge them for school. The next day, Esther go dey TikTok. I say, wetin be all this one? God shall prove himself. You don big to no go work. God shall prove himself. You say me no dey work, but you no dey work too. You will say you get passport every day. You will say you get passport. Around 8 o'clock. This Oga laughing, eh? This bofo, this bofo. Oga laughing, eh? Enter live video. They do never Early in the morning, go dey drink tea for live video. Wa sun wu wa gbon. Arabo we wan show prick. We wan show prick for to make the girl that dey do roast. Wa gbe o, baba ola we gbe wa gbon. Ozu onu mako. How many years better standard house e no get for us? Standard house, we no, no get better standard house. We no worry. Yo, when I dey, we ye 2 years ya cooking Nigeria ticket, or you so why are or yes to you. We live wa. Do a family lady we, o we ra no we who. You know why I believe, I believe. If you see the years we inherit, or we nya, we man nya de nya gbe. But where Jerry Ladian? E Jerry o ma gbon we hin. E Jerry no we. Yeah, o me pata pa yo yo na ta why this guy don drink like this? Who be this man? Move ahead. Ewo ye ge. Ewo na mu me. Omo we if you honor ya we sisi. Honor bi ge mama na mama. Ewo mo ma gbo pa. Sis, o we ma gbo pa. Ama we va. De emere mere of when we boge. Emere wa bi emere later. Iba bo la we gbe. Of when we boge emere emere. No ogun aso ogun va gbo e. Another person matter na ifo awub. Omo awub oge be. Wetin concern you concern my this way I dey do. Omo eti mo person support una dey support. Egbe gwa me o. I want you dey support, you dey beat easy your snack no get be una friend. Eh, if I dey beat easy. E no get go be una friend unu wizi talk gbogbo. E go switch. If you dey beat who una like, e go be una friend. God shall prove himself. Because everybody be one send me that video wey take bite that pikin. Wey take call pikin small prick. Wa send the egg man. Maybe hear me. So everybody dey una gle. Yeah, I talk Sharon later. Akwe de gbe denwe Esther. E boy friend to me platform we. Okay, I see you wa. Or see you wa. Wa nene e mo ebunu BLSF. Uwe a. Uwe a hion o omo wa no te me mo ne ri me. I wish you what you wish me. Why I wish over like say una For all mothers wey dey talk, if you hear me gbo sunu we go wa in Jesus name. O wa ara mo vi wa yo to pupo. Wa ni o brother ken wa mo vi wa yi. Wa wish you anything una wish me. Una go dey talk about people. Mẹ guan yọ. Be you man, be you woman. Mẹ gha wa mu. Ye sharon mie, enogie go kpe, ihuma go kpe. Na you, I say you be woman, you dey chop oil, na you go kpe, na your children go kpe. Osanobua bẹghe wẹ. Iwu ohia kpe. Ima go no ma go, but anybody wey dey plan against me go use here carry am. Amen o. You wey dey see me person die, you no die one day. You no go die one day, eh? You know if you go reach, if you go pass this year, if you go pass next year, you know, but you dey wish say make person kpe. Well, who? And no be you dey live yourself. Who were here like nothing? Na God dey carry dey waka, you dey wish person. Una get high blood pressure for example, maya go even wa we na na why? Esther no wa high blood pressure, me beg ne wa worry. O ma dey na na. Also, my 90 year. Yes na, o ma blood pressure na. Wa sun wo wa gbon. Ogun ogbo e, wa bo la we gbe. Wa sun wo wa gbon. Person support una dey support. Gay. Ugwe mama like me. But ge ma no watch me. Ngwe ya ge ma no gwe do pa no. Most person support una dey support. When we ge, awe topolo monkey, all those one never too grow, all those one never grow. Any man one. Any family will wa. Those one never born. Any ye mo mo, any ye mo ho. Only one wey dem say Tompolo don get, e abandon am. With him face, I just pray make that baby no resemble Tompolo. If not, that baby is gone. A classmate of guy, I learn in the class. Because momo bokeri ya. I just pray make that momo no resemble Tompolo. But bani ya wa we bi ene ke Tompolo. So for that simple reason, that's why I no dey talk to. Okay, I wan block Honey Bear. I promise you. Mao, we see. Wa ma wa gbon. We see. God go bless you for me. Thank you so much. I wan block you now. Honey Bear, wetin make you block am? Maybe not you. Maybe you mistake you block her. And you mistake you block Okpano dey. In life 22. My. No be lie, omo makero kije. Hey, if that pikin resemble Tompolo, that baby oh is gone. Make you better resemble mama oh. Hey. If you no resemble mama, eh? Hey. And I go dey look all those the Tompolo monkey and Lucky Antelope. I don't know how una dey look una sef o. Because if I see some men, I go dey imagine their future children. Because it is a dream say una wan carry fight go meet tiger. So una wan saga me, me go help me. Eh, my people, we no tell these people as I take dey. Yeah, matama we. Egbe we ma be saga. That's the simple truth. We fit just dey do like this thing next 3, 5 years. That why we here. He say, "Mo do like that." I don't know. Be you any person wey don Mo do like that. For his house. You dey plan evil say, "Oh, enogie, you no me egbe o." I say, "Well, mo wo wa ka sunu that way." Eh, why no? Experience it before. Akoboya Akpita. Akoboya Akpita. I never wake up want to pray evil. I never wake up want to pray evil to person. I never come my man once and say, "Ije la o wo la o la, see this one, see this one." So you be you man, be you woman. Oh, where they can so you dey put, you dey lick oil. You dey play evil say, "Oh, enogie ma balo ni Sharon je o, enogie kia, welcome your egbe, welcome your egbe." Obologba gbe egbe, welcome your egbe, nugba na ore gbo say, welcome your egbe. Asun kam your egbe ne va. You need to test for the soup wey you dey cook na, abi? Omo alungo we to test eh. You wey dey do that curse to my enemy, my wife enemy, my children enemy, you go test from the soup because wa omo no lungo wo ka down eh. Wa gbe o eh. I say na you na be God. Eh. When you give person life, if men were God. You come come and say na. You see, they will irritate me. You know, it's on. Wa ga kan. You know, it's on myself. Transgender. Woman, when you come come and say na my wife. Oboki me no ga. Wa sun. The thing dey irritate you, your son. Wa bo la we gbe. Akola de kwa unu. Doni ga sa ga na de yo ye. Yeah. Eh, sit up. Okay. The Miss God go dey support today. One more bug me. Hmm? E when this one happen? I swear. You don tell when this girl dey do saga o. Where, where? If I don ever video anybody, post am. Tompolo monkey. You go go. Ah, now you say make me come answer you. No, Beauty Empire, no join. Because Beauty Empire is not my person. Eh, honestly, your daughter, Sharon, e buy 400 euro hair for me o. Tell truth. Buy 400 euro hair for me, 400 euro bouncy hair. You go lost that pikin wey you say you born. Iye ọtí ẹ bọ́nà òye yìí. Una children go die for una eye. Ah! Una go bury una pikin with pain. Na the mumu, na the mumu that they support today. They dey eat their vomit. I go cry for day. I go cry for midnight. I go cry for Most of everything is bad. Eh? Tompolo, you are the biggest fool ever. Lecturer, 400 euro hair, what dem mean? Tompolo, as far as this girl don insult, na this insult I dey play for you every day. Amen, amen, amen. Sharon, you buy hair for my wife. Don buy hair for me o. Dey shock me. Wa ma wa mo. Thank you. That is the only goddaughter I know. Wa to. That is the only goddaughter I recognize. Èmi ya fi gwa lo we bu na. To ka so wo bo. You ask me whether I like am, I say me I take am. 400 euro for the hair o. God will bless you. You will live long. Amen o, amen, amen. Goddaughter no anything. Wa to se ra, wa to se you. Amen o, se o. Whatsoever the enemies has planned against you will never come to pass in your life. 400 euro, but you forgive me that money o. Sharon, whatsoever you put your hand will work for you. Sharon, you forgive me that money, sha. Sharon, you will never lack in your life. Amen o, amen, amen, amen. Where men go and fail, you will go and win. Amen o, amen, amen, amen. Èmi ya fi na ya nya gbon, to ya gba, to ya nya no. Ise o, ise. Thank you so much. You buy it for me. Na me you buy it for. I no be even have 400. 400, but you need to go measure. Yeah. Go forgive me the money. Now, wow, for why the name go re man? You don pay already o. Na the girl wey post am come for me. My wife get many, many hair for his house. I no get that type, that bouncy coils. I no get am. Imo camera here. My camera dey laugh. The hair wey you get too many. I never pack many. I go give them for Nigeria. I don remove. As I remove a lot, I no go get again. Don remove a lot. I wan go pack and go give them for Nigeria. God will bless you. Sharon, thank you so much. Whatsoever you put your hand will work for you. You will not die. Wa maragmo. Say Pastor Grace with money. See me o. What's the money in Igori? Mo pare we bo. I don't pa fe we bo sa ye je. And I want to pray for all the responsible mothers in the world because of time. May the love you have for your children never dies. May you not be like Mama Sharon that neglect her children. Amen. May you continue to have that motherly affection for all the mothers in Europe. May you continue to have that motherly affection for your child. May any child not go before you. May we not go before our parents. In Jesus' name, amen. Now when they say no gain, thank God say you be na guest you born. One of your daughter go marry, e go jam like Ben Sharon. You say if my daughter jam those kind man, I go marry my daughter. I go marry am. Tell me how. Even if my daughter dey 40 years. My daughter, if my daughter jam that kind man, marriage no work. I go marry my daughter. I want to marry my daughter. May I tell una say I go marry my daughter. The kind love, eh? If that boy even want come beg am, eh? My daughter go say no want again. Go say if not for my mother. Yes. I go even make am forget say that boy, e no dey exist. But they never born that boy. I go prove. I go. That's the me and my daughter. The love. I go marry my daughter. I go marry am. That love wey no see for that boy hand, I go give am times two. I go dey pet am. 2050. I never hear. My daughter will be 30 years. Nara will be 30. Again, you bring away the apple, like the Nayahu saga. Any man that marries my daughter Na how many women born for Nigeria must not maltreat my daughter. Without man, their mama dey pay, their mama go carry the pikin. Because if you do, in the year 2050, we will still meet again. Go see your boy Ojo. He husband no dey there. God, Saga Warriorski. Priscilla husband no dey there. Go see the way your boy Ojo dey flog with the daughter. Pass like this. For this moment, Priscilla husband is not there. Iyabo Ojo is na e pikin wife, e husband for now. Na no know pikin and mama take dey marry pikin. Show love. Show her love. Carry that pikin like say na you born am. How mama go dey as pikin wey you born 3 o'clock night dey eat morning food? Una no dey talk for Mama Sharon side. Na the boy una just dey talk. Anyways. Yes, so I go make am forget the man. Meaning say no dey think am. You no